można sobie gadać z driverem całą drogę, bo to ten sam co wczoraj nas podwiózł z naszego osiedla w Manili. Aha, ang galing naman kuya na. Malaking tulong na yun kuya. Sa ganitong lugar, ako. Opo. Totoo po. Pure Gold. Dobrze, że nie Amber Gold. Centrum handlowe. Sila pa din. Mahal na mahal ka ng ate mo kuya.